Nagluluto ako ngayon ng paa na laloong ko ng malunggay. Yan. Magandang gabi sa inyo. Shoutout kay paring Boxer at saka kay paring Miko. Yan. Ayan o. Paa na may malunggay, guys. Shoutout kay paring Romel, saka kay paring Totoy G, paring Andoy, kay Kuya Istong, kay Kuya Talo, ay kay Kuya Istong, tapos kay Kuya Kato. Ayan, shoutout sa inyo yan, Mary. Happy birthday, pre, paring Bunso. Shoutout kay Boss Luteng, kay Totoy G, kay paring Loloy, happy birthday, pre. Kay Loloy Chongko, kay Jimer, kay Rick, kay Jeff Salmo. Yan, shoutout. Ayan yung mga kasahog, yan, sibuyas, sili, tuya. So yung saging, guys, yan. Shoutout kay paring Miko. Yan, kumukulo-kulo na yan. Shoutout kay paring Romy, kay Ronnie, kay Boss Alvin, kay Boss Jack. Yan, shoutout sa inyo dyan. Kay Papa Dude, shoutout dyan. Yan. Shoutout kay Pres, yan. Shoutout kay Renren. Shoutout kay Benedict, tsaka kay Nunoy, Pango. Kay Wendell, pre. Condolence, yan. Shoutout kay Paring Soylot, pati kay Kit. Shoutout dyan, yan. Ingat kayo palagi dyan, pre. Yan. Kumukulo-kulo pa, pre. Antay-antay ko pa, yan. Shoutout kay paring Romel, tsaka kay paring Andoy, yan Shoutout ko na kayo yung ibon. Paring Boxer, shoutout pala. Shoutout kay Maylin, tsaka Best Grace, yan. Kay Bobby, shoutout kay Best Julie, yan.